Yang dikatakan kau taklah mendapatkan lembaga pendidikan Islam dimanapun, di aliran manapun, mau ahlus sunnah, mau bukan ahlus sunnah, mau di barat, mau di timur, di utara, di selatan, kau tak akan mendapatkan lembaga pendidikan Islam melainkan kau akan lihat kitab-kitab Imam Nawawi dibaca di situ. Minimal Riyadhus Shalihin. Riyadhus Shalihin dibaca di mana-mana ya, Pak. Seorang yang luar biasa Imam Nawawi itu ya, sempat kita jelaskan pada beberapa majelis yang lalu. Imam Nawawi banyak beliau punya kitab. Nah. Tapi beliau punya umur pendek ya, Imam Nawawi itu tak panjang. Ada khilaf berapa umur beliau ketika wafat, dan semua sepakat tidak lebih dari 45 tahun. Ada yang cakap 45 tahun, ada yang cakap 41, 43, 42, tapi semua tak ada melebihi dari 45. 45 tahun, 45 tahun. Tapi ikhwan, 45 tahun itu sangat berkah, merubah sejarah Islam. Bukan cuma di mazhab Syafi'i sahaja, tak, semuanya. Yang dikatakan kau taklah mendapatkan lembaga pendidikan Islam dimanapun, di aliran manapun, mau ahlus sunnah, mau bukan ahlus sunnah, mau di barat, mau di timur, di utara, di selatan, kau tak akan mendapatkan lembaga pendidikan Islam melainkan kau akan lihat kitab-kitab Imam Nawawi dibaca di situ. Minimal Riyadhus Shalihin. Riyadhus Shalihin dibaca di mana-mana ya, Pak. Nah, dia Syafi'i kan, nah dia bukan Syafi'i, nah dia di Nusantara gitu, nah dia di barat, nah di Afrika, baca Riyadhus Shalihin itu. Ini bukti bahwasanya beliau adalah orang yang ikhlas. Berkata murid beliau Ibnu Attar dalam Tuhfatul Talibin fi Tarjamatin Nawawi Muhyiddin, kalau seandainya kau hitung semua kitab-kitab yang pernah ditulis oleh Imam Nawawi dan kau hitung berapa halaman itu, kemudian kau hitung berapa hari masa hidup beliau, 45 tahun itu berapa hari, kau hitung semua itu, kau bandingkan antara kedua ini, umur beliau yang sekian hari itu dan kitab beliau sekian halaman itu, maka kau akan dapatkan setiap harinya dari mulai beliau dilahirkan sampai beliau mati, meninggal, itu setiap harinya minimal harus menulis 16 halaman. Baru akan cukup umur 45 tahun ini untuk menulis kitab sebanyak ini. Kalau kurang setiap hari dari 16 halaman, tak akan bisa secara logik, secara akal. Ini agak mustahil. Kalau kurang dari 16 halaman per hari, tak akan terkarang kitab sebanyak ini. Tapi cara menghitungnya, kau itu dari mulai beliau lahir. Tapi kenyataannya apa ya, Soal? Emang Imam Nawawi lahir langsung dalam kitab? Enggak. Lahir beliau masa kecil dulu, main dulu, belajar dulu, ya kan? Baru masa-masa beliau mengarang kita. Nah, itulah namanya keberkahan waktu. Ada namanya waktu berkah. Waktunya pendek, tapi sangat berkah. Banyak perihal di situ yang boleh dia buat. Itu waktu yang berkah. Tapi itu sebaliknya, ada waktu yang tak berkah. Waktu panjang, tapi seakan-akan pendek. Itulah tanda-tanda akhir zaman. Ya, tanda-tanda akhir zaman Allah akan cabut keberkahan dari waktu. Kita hari ini sholat Jumat, tak lama lagi tahu kita sholat Jumat lagi. Yang baru kayak kemarin sholat Jumat, seminggu bagikan satu hari, dan sebulan bagikan satu minggu, dan setahun bagikan satu bulan. Itu sudah akhir zaman ketika Allah mencabut keberkahan waktu. Orang-orang zaman dulu keberkahan waktu masih ada. Tak heran kalau Imam Nawawi 45 tahun bisa mengarang kitab yang sebanyak itu karena beliau punya kuncinya, yaitu keberkahan waktu. Allah semoga Allah berkahi waktu kita ya insyaallah. Amin. Ada Imam Nawawi Syahudin wali kabir, ada Imam Nawawi. Maksudnya mujahadah juga beliau tuh dalam ceritanya kan. Beliau lahir di kota Nawa, tapi beliau belajar di Dimysh dan banyak-banyaklah beliau keliling-keliling ke Mesir mana gitu dari beberapa guru-gurunya. Dan beliau dikatakan kalau makannya itu cuma satu kali sehari. Makannya cuma sekali sehari. Dan pun beliau kalau makan satu kali sehari banyak juga daripada guru-guru kita itu. Ya, makannya satu kali sehari dan minumnya pun satu kali sehari.
Masya Allah. Dalam manhaj beliau kalau makan itu selepas isya. Pas isya beliau makan. Dan tak banyak. Nak minum, minumnya nanti sebelum subuh itu minum 1 gelas. Dan sudah itu ya. Makan lagi besok. Dan begitu setiap hari. Makanya dalam cerita yang menarik, orang itu orangnya putih dan sangat kurus banget. Dalam julukannya itu kal autar, bagaikan tali senar lidi. Tahu lidi? Sapu itu, gitu. Itu julukan beliau. Saking kurusnya. Dan masya Allah beliau ini kan tinggal di Dimishq. Beliau punya orang tua, ibu dan ayahnya masih ada. Jadi ketika Imam Nawawi meninggal, itu ayah dan ibunya masih hidup. Nah, jadi beliau itu, masya Allah ngajar di madrasah apa namanya Darul Hadis, ya kan, yang di Dimishq itu. Setiap bulan sekali dia balik ke rumahnya. Beliau itu orangnya orang warok, sangat warok. Dia tak nak nerima hadiah-hadiah dari sultan. Sultan takut sama dia. Jelas itu dalam beberapa cerita. Masya Allah beliau itu. Nah, jadi beliau setiap bulan sekali balik ke rumahnya. Ya, kalau dia balik ke rumahnya itu di desa namanya Nawawi. Makanya Nawawi, nama desa itu. Di Dimishq. Kalau dia balik ke rumahnya itu ibunya biasanya nangis. Kenapa? Melihat sosok anak ini sangat kurus. Nah, apa dia buat? Dia tiap bulan dia balik. Ziarah orang tuanya, dan juga dia bawa bekal makanan untuk 1 bulan. Jadi semua makanan yang dia makan itu hasil dari orang tuanya. Dan dia tak makan sama sekali yang makanan di Indonesia. Makanannya habis, balik lagi ke rumah. Dan seperti itu. Soalnya dia ngomong, ada rajul azim yang menawi nafa'ana wa ta'ala bi'ilmihi